Sepertinya pancinganku udah dimakan nih teman-teman. Jadi di sini aku tarik pancinganku, aku kira nggak dapat teman-teman. Ternyata pas aku tarik, ini aku dapat strike teman-teman. Wah mantap. Jadi ini ikan yang udah aku dapat teman-teman. Ini ikan ukuran sekitar 2 atau 3 jari ya teman-teman. Warna ikannya sangat cantik teman-teman. Ini kilau-kilau kayak ada motif-motifnya gitu. Kira-kira ini ikan apa ya? Kalau kalian tahu coba tulis di kolom komentar. Ternyata di sini joranku dimakan juga teman-teman, dan akhirnya aku dapat, dan ternyata aku mendapatkan ini teman-teman. Aduh, di sini aku mendapatkan belut laut teman-teman. Karena di sini belut ini merupakan hama bagi para pemancing di laut teman-teman. Karena kalau kita dapat belut ini pasti pancing kita akan dirusak dia teman-teman. Tengok saja ini.